Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, ntawm no yog tsheb ntxeev nyob rau xeev Xiav Khuam yom, nyob rau Mees Khun, Npoj Nab Ub, ntawm lub zos Nas Thoos. Lub tsheb no tau los ntxeev rau qhov vim tias nws lub kaus mom lais nws siv tsis tau hauj lwm lawm yom, nws yeej los kab ntxhab puag pem los na. Ces los puag pem daim peb dawb pem lub tsheb pem los yom, ces nws ntaus kaus mom lais tsis noj lawm, ces nws thiaj tau los ntxeev nyob rau, los rau hauv tus koob hoob hauv no yom. Nws yeej tso tus kaus nias txoj kev ua dawb pes vog puag pem los na. Tam sim no lawv tab tom pib rub rub yom, lawv twb rub ib lwm lawm tsis laib, lwm no tseem yog lwm ob lawm xwb. Cia sim rub seb puas laib li cas na. Thaum yus tsav tsheb lawm, yus yuav tsum ceev faj thiab xyuam xim tshaj plaws li. Thaum kaus mom lais tsis noj los yus thiaj li tau phab nyab nyas tso lub tsheb kom tus thiab nws thiaj nres tau li yus xav yom. Thaum koj ceev li ceev ces koj ntaus kaus mom lais puas cas los nws yeej tsis noj li. Thaum ntawd koj mam paub tias lub tsheb ceev heev lawm xwb, ces tom qab yus twb muaj teeb meem li no rau yus tus kheej lawm yom. Nej ua zoo saib lawv tab tom muab lub tsheb ntawd coj los rub lub ntawm no, tab tom rub kiag li yam nej pom ntawm no lawm na. Tsis paub tias xyov rub laib los tsis laib, cia maj mam saib mus seb zoo li cas yom. Hnub no nws yog hnub tim 10 na, lub 6 hli 2019 yom. Maj mam saib seb zoo li cas. Zaum no yog zaum thib peb, zaum thib peb sim saib nqa puas laib na. Zaum thib ob no nws yeej yog nyuaj kawg nkaus thiab, maj mam npaj siab saib mus seb nws yuav rub laib zoo li cas yom. Raws li lub npaum li xav uas yog qhov chaw ua hauj lwm ntawm lub tsheb no nws nyob rau sab Mws Nyab los yog Khej Ngas ntawd na. Nws nyob rau lub zos Npab Ntom Maib yom, nws tseem ua txoj kev no tuaj mus xwb, ces nws cia li los ces hais tias tus xav pws cav tsheb los mus so yom, los mus so tsev tab sis mas los txog ntawm no ces nws ntaus kaus mom lais tsis laib ces nws twb tso tus kaus coj los txheem txoj kev kom nres los ua cas tsis nres li, ces nws thiaj tau los poob li no yom. Yog npaum li xav nyob rau pem Npab Ntom Maib yom. Tsis paub tias pem lawv ua npaum li xav dab tsi tab sis mas tsuas paub tias los pem los lawm xwb. Ua siab ntev saib nws kuj zoo saib kawg nkaus thiab. Thaum zoo li no lawm peb los yeej tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Ho tus xav fws tom qab nws poob li no lawm, nws kuj tsis raug mob li cas thiab yom. Tsuas yog nws los tswm lub kauj me ntsis ces nws kuj sab tsawv tsawv xwb. Npaj siab saib qhov ntawm no na. Tam sim no los pas suav ces yeej ntshai twg qhov poob nyiaj xwb, lawv rub yuav laib thiab na. Lub tsheb nce zog rov qab lawm yom. Txav zog txav zog rov qab lawm. Zoo no yog thov ua tsaug ntau ib tsoom saib sawv daws yom. Thaum nej tau pom lawm nej pab nias subscribe los yog tiv tam rau kuv yom. Ua tsaug ntau ntau ib tsoom saib sawv daws los txog no.